Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Tsummal i'tidalu, kemudian rukun selanjutnya sesudah ruku' al-i'tidalu, i'tidal. Wa yatma'innu, dan tumaknina seseorang fihi, pada i'tidal itu wujuban, wajib, jangan belaka-lakas. Jadi mbah ruku sami Allahu liman hamidah, tumaknina tu tenang, tumaknina tu tenang, jangan bergerak-gerak. Jadi amunang sami Allahu liman hamidah, nah bergerak-gerak tangan. Ini kada tumak ninah nih, tangan bergerak-gerak nenek. Allahu Akbar. Nah, mana tumak ninahnya? Dan jadi tumak ninah itu tenang, tenang anggota beretaan itu. Wa yatma'innu, dan tumak ninah seseorang fi, arti tumak itu tenang, diam anggota-anggota itu fihi, pada i'tidal itu wujuban, wajib. Sami Allahu liman hamidah. Nah, gana jangan bergerak-gerak tangan. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Tangan bergerak-gerak. Nah, itu ada sah menurut mazhab kita Syafi'i. Ada riwayat bagus bacaan ketika i'tidal. Jadi bila membacaan itu 37.000 malaikat. Nah, sebagaimana yang diriwayatkan dari baginda Nabi melihat panggilan malaikat tuh. Jadi 37.000 malaikat pada kurang berebut berdahuluan menulis pahala bagi orang yang membaca bacaan itu. Bacaan itu dibaca ketika i'tidal. Nah, ketika nang tumak ninah itu Pak. Jadi sami Allahu liman hamidah. Nah, tenang kalau begana. Nah, baca sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Apalagi kalau sami Allahu liman hamidah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nah, sekali aja bacaan itu bila i'tidal 37.000 malaikat berebut menulis pahala bagi orang nang membacaan itu sekali. Baca saban i'tidal berapa pahalanya itu ya? Sami Allahu liman hamidah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Apa lagi lah? Aman belajo awak aja menang kada amun kita jadi imam bila asa kalambatan sembahyang sunat barang itu dia melakukan sembahyang sunat. Namun jadi imam berjemaah kalau
asal was benar orang. Udah handap aja benar. Sami Allahu liman hamidah hamdan katsiran tayyiban mubarakan bih kama yuhibbu mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahu akbar. Rukuk. Ada kita biasanya amun kita biasanya Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil ardi wa mil amasyita min syai'in ba'du. Ada nih kita, ada riwayat lain ada tadi. Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. 37.000 malaikat mahurungi kita berebutnya menulis pahala dengan satu kalimat yang kita baca tadi. Nah itu amun kada wahyu, kaulah malaikat sebanyak nang itu tuh Nabi menyambat jumlahnya. Ada mengarah doa, ada Nabi menyambat itu. Amun Allah Ta'ala nang ngadahi. Thumma sujudu marratain, kemudian sujud 2 kali. Wal julusu bainas sajdatain, dan duduk antara 2 sujud tadi. Wa yatma'innu, dan tumakninah seseorang wujuban wajib fil kulli, pada keseluruhan. Sujud nang 2 kali itu tumakninah. Duduk antara 2 sujud pun wajib tumakninah. Jadi sujud itu, nah kalau perkara sujud ini kan bakas itidal kita lah, itidal kan kayak tadi lah. Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nah, tenang kalau sudah nenek. Nah, riwayat itu ada mengatakan Nabi berdahulu lintuhut. Jadi itu Allah lintuhut berdahulu, hanyar tangan, hanyar dahi. Tapi ada di riwayat kitab Sunan Abi Daud, Nabi itu berdahulu tangan. Nah, Nabi itu berdahulu tangan. Sami Allah. Allah. Jadi berdahulu tangan Nabi nah. Nah, tangan berdahulu hanyar lintuhut, hanyar dahi. Apa itu? Nah, ulama menggabung itu artinya bujur aja kedua-duanya. Di waktu sehat Nabi berdahulu lintuhut sujud di waktu sehat. Jadi lintuhut berdahulu. Nah, ketika sidin kurang nyaman atau di saat sidin garing atau menjelang sidin artinya wafat, kan sidin sering garing-garing dah. Nah, jadi sidin berdahulu tangan hanyar lintuhut. Biasanya kita gini kalau lah kita pribadi aja gini, bila awak kada nyaman tuh kadang-kadang sujud tuh berdahulu tangan hanyar lintuhut. Nah, artinya apa? Kita jangan menyalahkan gawian orang bila kita kada tahu ilmunya. Nah, ini tahunya sangkaan nambah belajar di saikung guru aja, belajar sebiji kitab aja. Jadi sujud harus berdahulu lintuhut, hanyar tangan, hanyar dahi. Melihat orang berdahulu tangan lalu menyalahkan, nah ada sesuai sunnah. Nah, itu seorang nang kada luas mengaji lagi.
belum banyak lagi mengaji lalu hendak menyalahkan orang. Dan sujud itu harus bagi nang sehat lah, bagi nang sehat itu harus anggota sujud itu harus sujud, anggota sujud nang 7 itu harus sujud. Karena itu termasuk anggota sujud kan batisnya jari-jari itu. Jadi waktu sujud itu jari itu harus ditekan. Jadi amun ada kecuali uzur. Nah, kecuali uzur. Amun uzur itu lain, kita kada bicara, kita ini bicara awak sehat, kita bicara awak nang normal. Jadi harus waktu sujud itu harus ini nah. Jadi itu harus indianuakan. Jangan nang kayak ini. Banyak juga orang jadi kada ditekan itu. Ya harus ditekan. Jadi harus ditekan. Jadi jari itu harus waktu sujud harus menghadap kiblat. Nah kayak itu. Jangan nang kayak ini sujud. Ini menghadap kemananya? Kecuali uzur, misalnya jari batis luka atau tasilahu atau apa lain kisah. Ini kita kada bicara nang uzur-uzur itu. Ini kita bicara keadaan kita sehat, keadaan kita normal. Itu mesti itu diperhatikan. Karena bagian daripada anggota sujud itu adalah 2 batis. Bagian daripada batis itu ya jariji. Jariji batis. Ada dalam kitab wasiat Nabi kepada Imam Ali karramallahu wajhah. Jadi Nabi ahabbul ibad ilallah man yaqul fi sujudih Allahumma inni zalamtu zulman katsira waghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira waghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hamba nang Allah Ta'ala cinta adalah hamba yang berkata membaca waktu sujudnya Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, aku menzalim diriku akan zalim yang banyak. Faghfir li dzambi, ampuni dosaku. Fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Sesungguhnya kada ada mengampuni dosa kecuali Engkau. Nah, di situ Nabi mengatakan ahabbul ibad, paling dicinta hamba kepada Allah seseorang hamba yang waktu sujud membaca bacaan itu. Kenapa hamba itu dicintai? Karena dua keadaan. Secara pertama, secara zahirnya si hamba itu dia sujud. Nah, ujar ulama, secara zahir keadaan seorang hamba paling dekat lawan Allah ketika sujud. Nah, keadaan dia sujud sudah dicintai Allah. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbi wa huwa sajid. Paling dekat hamba lawan Tuhan ketika si hamba itu sujud. Kenapa mati keadaan sujud paling dicintai Tuhan? Karena waktu sujud itu kita bujur-bujur mahina akan diri kita, sehingga sampai muha nang paling kita jaga, nang paling kita rawat, bebinian dah. Nang paling dirawatnya muha lah, ya kada. Sampai pakai skincare nih tuh, bebinian tuh, skincare tuh muha, malah burit di skincare malah,
ada lah muha tuh di sekian kiri malah betis bisikin kir. Nah apalagi telapak betis kada pandangan orang nih tuh muha aku aja habis 2-3 juta bisikin kir tuh. Nah muha nang disayang nih tuh muha nang disayang nih tuh napa diandak ke lantai itu nang maulah Allah tuh cinta lawan si hamba nang sujud nih tuh. Muha nang paling disayang untuk Allah diandak ke lantai itu satu. Nah nang kedua makna daripada bacaan itu nah dia bujur merasakan kehinaan dirinya. Nah keadaan secara batin. Nah kalau secara zahir keadaan yang paling dicintai Allah lawan hamba itu adalah waktu sujud. Nah secara batin keadaan hamba nang disukai Allah adalah ketika hamba itu merasa akan kehinaan dirinya itu, menyadari hakikat dirinya hina. Nah itu keadaan yang paling disukai Allah dari seorang hamba secara batin lah. Karena itu dalam kitab Minhajul Abidin disyarahkan oleh Imam Kiai Haji Ihsan Jampasi di dalam kitab Sirajut Talibin itu ada dikisahkan ada seorang hamba 70 tahun beribadat di sebuah pulau di tengah laut. Jadi si hamba ini 70 tahun beribadat di sebuah pulau di tengah laut. Lalu si hamba ini merasa dia punya di hatinya ini merasa punya kemuliaan, merasa punya derajat di sisi Tuhan. Artinya bahasa wahini merasa bisi makam lah. Bahasa wahini merasa diri seorang wali lah. Ini tuh aja kan. Nah, merasa wali sudah 70 tahun beribadat. Jadi merasa seorang ini wali sudah. Nah, jadi waktu si hamba tuh merasa dirinya sudah punya makam, punya martabat, punya derajat, lalu inya minta sesuatu lawan Allah. Nah penang dimintanya tuh kebetulan Allah kadang mengabulkan. Nah lalu di situ si hamba tuh sadar, lalu berpandir lawan dirinya. Wahai nafsuku, nah sekarang ikam tahu kalau seandainya ikam nih mulia di sisi Allah Ta'ala, maka ikam pasti dijulungi napa ikam minta tadi oleh Allah. Tapi kenyataannya ikam minta itu Allah kada memberi, Allah kada mengabulkan. Ujar si inya nih memandiri nafsunya. Artinya sadar lalu inya nih kada ada punya apa-apa. Sadar inya bahwa inya ini kadada kemuliaan sama sekali. Sadar inya hakikat dirinya hina nih. Sadar inya. Nah, begitu inya merasa dirinya hina karena seandainya inya ini punya martabat, punya derajat, punya sedikit kemuliaan aja di sisi Tuhan, maka napa nang dikehendakinya Allah kabulkan. Karena 70 tahun beribadat di tengah pulau, di tengah laut, di sebuah pulau di tengah laut itu. Nah lalu ketika ia menyadari dirinya hina itu, Allah kirim malaikat. Allah kirim malaikat. Nah bakaramat sudah, bakaramat datang malaikat. Lalu ujar malaikat, wahai hamba Allah, ketahuilah bahwa ketika engkau merasa diri engkau hina, ketika engkau menyadari bahwa engkau hina, itu di sisi Allah lebih bernilai daripada 70 tahun ibadah engkau. Jadi perasaan hina diri ini tuh
ternyata lebih Allah sukai daripada 70 tahun ibadah si abid itu. Nah, jadi waktu kita membaca itu, kita mengakui kita ini dasar banyak dosa, kita ini zalim dengan diri kita. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, ulun telah menzalim diriku dengan kezaliman yang banyak, dengan menggawi dosa, menggawi maksiat, melanggar apa yang engkau larang. Faghfir li dzambi, ampuni dosaku. Fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Maka bahwasanya kadang engkau mengampuni dosa kecuali engkau. Nah, makin himung Tuhan. Ya Tuhan, bujur hambaku wae. Kadang nang maampuni dosa lain pada aku. Kadang nang kawa maampuni dosa lain pada aku. Sadaqa abdi, bujur hambaku wae gitu. Jadi ini amalan bagus. Ketika kita sembahyang sunat, ketika kita bersendirian, namun sembahyang berjemaah dibaca ini kalau kalawasan kan, apalagi tarawih. Jadi pas saja ibadah sunat itu maulah kita lebih dekat lawan Tuhan. Ibadah sunat itu kalau kita gawe merupakan wasilah jembatan kita untuk menjadi hamba yang dicintai Tuhan. Jadi waktu ruku baca Sami'allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu Rabbuna wa yarda. 37.000 malaikat, bukan 70.000, 37.000 malaikat mahurungi kita, mengarabuti kita, marabutakan pahala bacaan itu, nah menulisakan lagi kita. Nah, karena sujud bacaan itu Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira waghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Sambil diresapi makna-makna itu. Jadi bujur-bujur kita bahasa orang tuh menikmati munajat kita lawan Tuhan. Bahasa orang wah ini bararayuan lawan Tuhan. Apalagi tengah malam itu. Bararayuan, Pak Tuhan ini ketujuh benar mau dinang dirayu-rayun itu. Berrayuan di Tuhan bujur hamba kunehan. Kadada nang lebih senang dipuji selain pada Tuhan, karena memang Tuhan ampun segalanya. Amun manusia kita puji ada gunanya. Dusta wara, karamput wara. Wajahmu bagai rembulan, keramputinya. Ada adanya nang dan lebihan tarus kecuali Allah dan Rasul. Nah, kalau makhluk dipuji, pujian tuh kurang tarus Rasulullah. Kalau makhluk nih dipuji, pujian tuh kurang Rasulullah. Engkau bagaikan matahari, Rasulullah lebih dari matahari. Karena cahaya matahari itu dari Nur Sidin juga. Anta syamsun, anta badrun, engkau matahari, engkau purnama, lebih daripada nang itu Rasulullah. Amun memuji lain pada Rasulullah manusia-manusia lebihan terus, jubung aja. Wa yaf'alu baqir raka'at kadzalik, dan memperbuat dia
akan setinggal rakaat, kadzalik seperti yang demikian di atas. Artinya berdiri, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud pulang. Sampai wat tasyahhudul awwalu wa qu'uduhu sunnatun. Bermula tasyahud awal wa qu'uduhu dan duduknya sunnatun sunnat. Jadi duduk tasyahud awal dan tasyahud awalnya itu sunat. Artinya apa? Bila imam tuh kada ingat batasyahud awal, imam berdiri, sudah berdiri ngatakan jangan ditagur-tagur membaca subhanallah aja. Duduk kayak si imam nenek pulang, duduk imam nenek. Bila duduk batal imamnya, karena si imam ini sudah berdiri itu rukun, karena sudah berdiri di rakaat ketiga. Kan tasyahud awal sunat bicaranya. Wat tasyahudul awwalu wa qu'uduhu sunnatun. Tasyahud awal dan duduknya sunnatun sunnat. Artinya bila imam itu berdiri, sudah jangan lagi ditagur-tagur subhanallah. Tetap aja imam nang alim jangan dihiranin itu. Jadi imam ini udah kawa kada alim. Bila sudah berdiri subhanallah aja makmum di belakang. Duduk kayak si imam nek sembahyangnya batal. Karena meninggalkan nang wajib untuk kembali kepada yang sunat. Nah itu. Si makmum mengarasi, artinya tangannya imamku, artinya imamku artinya kada batasyahud awal, aku batasyahud. Batal imam tuh, batal si makmum tuh batal. Batal si makmum tuh. Misalnya imam nih berdiri sudah rakaat ketiga, si makmumnya mengarasi. Ini kisah nang orang artinya inda pak iyanya. Artinya takannya si imam berdiri kada batasyahud. Aku batasyahud, duduk si makmum nih batasyahud. At-tahiyatul mubarakatuh. Itu batal. Sembahyang makmum itu batal. Kecuali si imam nito sebelum berdiri marga lupa tadi nang seharusnya tasyahud awal, tapi si imam nih sebelum berdiri inya duduk untuk istirahat. Nah ini kehebatan berkahnya duduk istirahat nih. Dan duduk istirahat tuh disunatkan sebelum kita bangkit untuk rakaat kedua. Kan rakaat pertama naik ke rakaat kedua, dulu disuruh kita duduk istirahat. Nah jadi pada saat makmum ini asal rakaat pertama masih rakaat ketiga keempat, jadi berdiri padahal seharusnya tasyahud awal, tapi karena si imam nih kada ingat pada tasyahud awal, langsung berdiri ke rakaat ketiga. Ini kan ada boleh laginya bebulik tasyahud awal karena sudah berdiri. Makmum di belakang ini mesti berdiri juga. Mesti berdiri, kada boleh tasyahud awal. Bila tasyahud awal batal si makmum nih. Makmum mengarasi tasyahud awal batal. Kecuali si imamnya itu sebelum berdiri sempat duduk untuk istirahat. Berarti kan ada mutabaahnya dahulu. Ada mutabaahnya si makmum di belakang nih. Kenapa kada batal? Nang menyelamatkan apa? Imamnya sempat duduk istirahat. Nah, jadi duduk istirahat ini harat sirnya luar biasa di situ Jagur Saumuddin itu gawian Rasulullah. Kita ini kebanyakan sujud kedua tuh kebanyakan Allahu Akbar. Tuh kalau
Ada duduk istirahat nih tuh. Nanggawian Rasulullah nah. Allahu Akbar. Nah itu. Tuh ada situ duduk istirahatnya di situ. Berkat duduk istirahat tadi ya Pak. Seandainya seorang nih kelupaan tasyahud awal, makmum di belakang mengarasi duduk tasyahud awal, berkat kita sampai duduk istirahat nih tuh, makmum kita nih kada batal sembahyang. Dan orang jarang mengupasakan duduk istirahat ini. Kita waktu di Martapura tuh belajaran guru sekumpul tuh. Alhamdulillah kita sempat belajaran fikih lawan guru sekumpul tuh. Kitab Hawasyil Madaniyah karangan Syekh Sulaiman Kurdi, paguruan Datu Kalampayan. Jadi di antara ucapan guru sekumpul tuh insiden banyak kita nih kamalingan waktu sembahyang, dimana kemalingannya syaitan berhasil mencuri itu fadilat itu, sehingga kita tinggalkan tuh, kita meninggalkan tuh kita kemalingan tuh, kehilangan fadilat nang besar. Padahal itu tersimpan banyak sirrun nubuwah, rahasia Rasulullah, anwar. Setiap sunnah itu mengandung anwar, mengandung nur, mengandung cahaya yang bisa menerangi hati kita, batin kita, jiwa kita untuk lebih dekat kepada Allah. Di mana sidin? Nah di antaranya yang duduk istirahatnya tuh. Dan kita perhatikan dasar banyak kada usah orang awam, orang yang berilmu gin, orang berilmu, santri, guru gin, banyak nang sembahyang tuh mencaracat sembahyang itu serapa dah. Tapi kita ada boleh pang maitihi orang nih ya Allah, cuma tak itihi. Ya seorang aja, seorang segan seorang barang. Wa tasyahudul awwalu wa qu'uduhu sunnatun. Tasyahud awal dan duduknya itu sunnatun, sunnah. Ada kawa pengaran kita manusia nih bisa aja diingat al-insan mahalul khata wan nisyan ya Allah. Imam kada ingat tasyahud awal, iringi ya juga afdal iringi bang. Kaina hendak salam sujud sahwi, hendak salam sujud sahwi. Amun kada ingat rakaat bang ya Pak, amun kada ingat rakaat, imam yakin nih sudah rakaat keempat, pada rakaat ketiga. Jadi begitu imam salam, kita makmum nih boleh memadahi pada kurang serakaat. Misalnya pada ini aturannya kan, aturannya 4 rakaat, aturannya juhur misalnya lah, juhur 4 rakaat galak. Perasaan imam 3. Jadi subhanallah aja menang di belakang. Imam kada mendengar, kehusuan sudah. Nah, kehusuan imam nih kada mendengar. Jadi begitu salam, nah kita makmum nih kayak apa? Kita waktu imam duduk tasyahud itu dah. Kita boleh 2 memilih. Boleh 2 tuh kayak apa? Boleh 2, boleh kita mufarakah. Jadi imam takannya tasyahud akhir, imam tuh tasyahud akhir, lalu kita niat mufarakah menambahi sarakaat taurangan.
Nah, boleh. Nah, boleh juga, dan ini riwayat sebagaimana riwayat daripada sahabat Nabi Dzulyadain, ngarannya Dzulyadain, itu ada sahabat Nabi. Jadi Rasulullah pernah sembahyang asar tuh 2 rakaat. Jadi begitu salam dipadahi oleh sahabat, wahai Rasulullah, apakah sembahyang di kasar atau pian kada ingat? Nabi kada di kasar, dan aku Nabi kada ingat bang. Wah, kada aja sahabat pian Rasulullah duaannya sembahyang asar tadi. Nah, lalu ujar Nabi, bujurlah wahai sahabatku, inggih Rasulullah. Nah, lalu ditambahi Nabi lah 2 rakaat. Jadi kada bahasa kada. Jadi menurut sebagian mazhab, kalau imam kita lupa, walaupun sudah salam, asal interaksinya ini tuh, interaksi antara anu tuh kada banyak, kada lawas dan kada banyak pemandiran itu, tuh kada masih kada membatalkan sembahyang. Karena bila kada dipadahi gitu kayak apa? Nah, jadi cukup berdiri aja, tambahi mana nang kekurangan itu, tambahi misalnya 2 rakaat lagi 2 rakaat, kada perlu bahasa mulai awal untuk takbiratul ihram. Jadi kada batal nang memadahin itu. Amun berenaian kayak apa madahi? Nah, asal jangan mengupi-ngupi dulu anyar. Amun jaraknya kada jauh dan pemandiran tuh kada banyak, itu cukup tambahi nang kekurangan. Tuh amun nang kisah kurang rakaat, amun labihan bang, misalnya zuhur 4, ini sudah 4, imam merasa hanya 3, lalu imam nih bangkit rakaat kelima. Jadi makmum nih di belakang nih jangan berenai. Subhanallah, harus mesti nang di belakang imam nih harus alim. Oh, imam nih tak 5 rakaat nah berdiri harus menagur subhanallah, menagur dingin subhanallah, niat zikir, menagurnya niat zikir subhanallah. Jangan oh imam salah mam, jangan. Apalagi oh imam lebihan, jangan. Jadi subhanallah, imam nih kahusuannya tetap mengarasi naik 5 rakaat. Si makmum nang di belakang nih bang kayak apa? 2 pilihan. Bisa niat mufarakah, jadi baca tasyahud akhir berdahulu, tahiyatul mubarakatuh salatu thayyibatulillah, lalu salam berdahulu. Itu boleh. Karena seorang nyata sudah 4, imam nang 5. Imam nih karena keyakinannya hanya 3, nya menambahi kelima itu kada batal. Keyakinannya nya sesuai keyakinan seorang. Jadi kada batal bagi imam, bagi makmum nang di belakang nih bang, bila mau umpati imam karena setia kawan. Oh nih imam nih kawanku, ini kada kawan, umpati umpat dia 5, batal seorang. Apalagi wah nang di muka ini calon mintuhaku kada kau diumpati ini bisa kada jadi mintuha. Nah salah juga, batal seorang mau umpati. Amun imam kada batal karena dia punya keyakinan hanya 3, naik ke 4. Ada seorang sudah yakin 4, naik ke 5, batal. Jadi 2 pilihan. Pertama niat mufarakah, baca tasyahud akhir berdahulu, salam berdahulu. Atau nang kedua, nang kedua ini nang lebih afdal, lebih baik. Seorang mahadangi imam. Jadi mahadang itu seorang begana di tasyahud. Akhir tuh begana aja. Sampai imam ruku, sujud, tahannya seorang kan imamnya, ya keyakinannya hanya itu. Seorang mahadangi aja duduk, mahadangi tasyahud akhir. Nah lalu akhirnya imam menambah rakaat karena keyakinannya hanya 4 tadi. Nah sampainya duduk tasyahud akhir.
at-tahiyatul mubarakat, lalu salam beimbai bersama. Nah, itu lebih baik, dan itu nangarannya mutabaahnya. Jadi kada mufarakah. Tapi kita makmum kada boleh lama nambahi. Amun kita yakin sudah 4, beganah aja di tasyahud akhir. Aku hendak mau umpati imam kok. Aturannya apa? Begana hadangi imam menyelesaikan keyakinannya. Nah, nuntungnya sampai ke tasyahud akhir hanya beimbai salam. Nah, itu aturannya. Kada menagur, kada mau umpati tungtung salam imam tumburnya aja imam lebihan. Nah, ini nang salah. Ujung-ujungnya di ujung sana biasa, siapa nang lapah orang juga. Wa tasyahudul akhiru, tasyahud akhir, wal julusu, dan duduk fihi pada tasyahud akhir, fardhu atau rukun sembahyang wajib itu. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salawat atas nabi bang, ba'da tasyahudil akhir fardhun, sesudah tasyahud akhir tuh fardu juga, termasuk rukun sembahyang juga. Wassalamu minas salati fardhun, dan salam dari sembahyang fardhun tuh fardu juga. Wa aqalluhu, paling sedikit salam, assalamu alaikum, itu paling sedikit salam. Nang bagus assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, itu bila sembahyang 5 waktu. Kalau sembahyang jenazah menurut Imam Ibnu Hajar bagus ditambahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu bila sembahyang jenazah menurut Imam Ibnu Hajar. Guru-guru di Martapura itu kebanyakannya 4 Imam Ibnu Hajar itu, karena Ibnu Hajar itu diperpegangi oleh ulama-ulama Hadramaut, itu lebih cenderung ke Imam Ibnu Hajar, ulama-ulama Hadramaut. Nah, jadi di Martapura itu ada Habib Zain, murid daripada Habib Ali Al-Habsyi sahibul Maulid, ada kubahnya di Martapura tuh. Jadi guru-guru Martapura itu sangat termasuk abah guru sekumpul Sidin sangat memuliakan lawan Habib Zain Al-Habsyi, murid daripada Habib Ali Al-Habsyi pengarang Maulid Simtud Durar itu. Kalau di Barabai biasanya nang assalamualaikum warahmatullahi aja, karena di Barabai ini biasanya nang jadi imam tuh waktu aku lagi halus tuh, waktu masih pesantren tuh, bila kipayah tuh biasanya nang jadi imam tuh Tuan Guru Haji Muhammad As'ad. Nah, beliau itu alumni Mesir. Nah, Tuan Guru Haji Muhammad As'ad itu Mesir. Jadi Mesir ini lebih condong kepada pendapat Imam Ramli. Nah, jadi Imam Ramli itu berpendapat ketika salam itu walaupun kipayah sama jenazah gitu, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, jadi jangan menyalahkan kena. Orang ada terdengar di mana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nah udah boleh itu aja. Nah, orang ada mengaji bang, kalau menyalahkan orang. Amun sembahyang 5 waktu inggit warahmatullah aja, assalamualaikum warahmatullah, itu sembahyang 5 waktu, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar. Nah, kalau sembahyang jenazah bagus ditambahi wabarakatuh menurut Imam Ibnu Hajar.
Tapi menurut Imam Ramli itu inggit warahmatullah aja. Intinya jangan menyalahkan lawan orang. Nah, matinya aja kote jadikanlah perbedaan para imam itu sebagai dasar kita untuk saling menghargai. Jadi perbedaan pendapat daripada para imam, perbedaan pendapat daripada para ulama itu bukan menjadi bahan kita, alasan kita, dasar kita untuk berpecah belah, bahualan, bakakarasan. Kamu kenapa kayak ini di kitab ini. Aku ini nah bakakarasan lah tuh, mau kayakan kitab lah tuh, ujung-ujung mahambetakan ke kitab. Saling menghargai kita, saling menghargai. Oh, pendapat gurumu kayak itu, iya oke. Pendapat aku kayak ini, umpat guruku kitabnya ini, apalagi nyamannya. Betarbang, ujar guru, ada boleh. Dalilnya ini. Oke, silakan. Artinya ikam bila beracara apa kada berterbangan, bersusunian aja, silahkan. Aku umpat guruku nang membulihakan berterbang, nyaman rame berterbang ya Allah. Jadi terserah aja mana kesenangan kita, mana kecenderungan hati kita, jangan bahuwalan yan baanu. Wa aqallu tasyahudi, paling sedikit tasyahud at-tahiyyatu lillah. Ini paling sedikit. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu paling sedikit tasyahud menurut Imam Syafi'i. Jadi handap benar tuh. Jadi amun tarawih nang ini nyaman benar. At-tahiyyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli alaihi wa sallam. Assalamualaikum. Cepat benar nih. Jadi at-tahiyyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hanya salawat. Wa aqallus salati ala nabi Allahumma salli ala Muhammad. Adapun wa ala ali semua itu sunat saja. Jadi nang rukun kauli lah, nang rukun kauli disembahyang tu 5. Artinya rukun kauli itu mesti ada timbul bacaannya. Itu pertama takbiratul ihram. Jadi takbir nang Allahu Akbar pertama itu rukun kauli pertama nih. Perkara angkat tangannya itu sunat saja. Jadi nang wajibnya tuh Allahu Akbarnya nih. Nang kedua rukun kauli itu Fatihah. Nang ketiga tasyahud akhir. Tasyahud akhir apa? Nang paling handap at-tahiyyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah kah? Apalagi na abduhu rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah kah? Sahaja enggak? Tapi nang penting lah wawunya itulah. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah atau wa anna Muhammadan abduhu rasuluh kah? Wa anna Muhammadar Rasulullah. Asa ada wawunya itu. Jadi nang amun kita biasanya apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu kata biasanya kita kayak itu lah tasawuf. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Padahal buangi hak asyhadunya kada Bapak. Asal wawunya itu ada. Karena wawunya itu nang termasuk rukun kauli. Amun asyhadunya itu kadar rukun kauli. Karena sudah aja asyhadu pertama ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu tasawuf kita biasanya buangi asyhadunya
Ada Bapak, asal wawunya ada. Asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Buangi asyhadunya, ada Bapak, asa ada wawunya. Tapi kalau nang asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ada sah. Wawunya ditinggal, tapi asyhadunya ada. Kedua-duanya ada asyhadu, tapi wawunya ada sah. Cuman nih, karena waw itu termasuk rukun kauli. Ibarat dalam Fatihah tuh sebiji huruf tuh hilang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salah. Tasawuf akhirnya ada sah. Karena tertinggal waw. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, berbuang asyhadu nang kedua, boleh. Sah. Asa ada wawunya nito. Wa aqallu sholati ala nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salam lagi kata Bapak. Itu sah sudah secara Tapi yang paling baik sempurnakan salawat itu sampai kepada Hamidum Majid, hanyar doa. Wayam bagi seyogianya ayati bis sunan, bahwa dia mendatangkan dengan sunnah jami'iha barataan, wahya kathiratun jidda, sunnah sembahyang itu banyak banget, kathiratun banyak, jidda banget di kita. Bahkan ada kitab nang tahun tadi kita baca 500 sunnah dalam sembahyang. Nah, ada kalau nang tahun tadi kita baca 500 sunnah dalam sembahyang. Nah, kemudian wayam bagi al-i'tina'u bil ikhlas. Al-Fatihah. Shiratal ladzina alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.